های گایز، چطورید بچه‌ها؟ من رادمجی هستم و خوش اومدید به قسمت دوم کتاب آکسفورد ورد اسکیلز. بعد از مدت ها من مدتی نتونستم قسمتاشو آماده بکنم و براتون کمک نمودشم به جاش و بالاخره این قسمت دوم کتاب آکسفورد ورد اسکیلز یونیت 3 و 4 هستش. پس بدون معطلی 1 2 3 برو به. خب میریم سراغ یونیت 3 و 4. یونیت 3 میریم سراغ اول یونیت 3 using this book، استفاده کردن از این کتاب. Learn these words, you need to understand them to do the exercise. این کلمات رو یاد بگیرید برای اینکه متوجه بشید تا بتونید تمرینات رو حل کنید. یه سری کلمه میخواد به ما بگه که توی ترمینات اینا رو مثلا استفاده کرده که ما اگه بلد باشیم میتونیم ترمینا رو به راحتی حل کنیم. اولش خیلی راحته، تیک. همون تیک زدن یه به معنی درسته، درست. underline خط کشیدن زیر یک کلمه، مثلا میگن زیر کلمه word خط کشیده. cross out روی کلمه خط کشیدن در واقع حذف کردن اون کلمه. circle دایره کشیدن دور کلمه. complete پر کردن، کامل کردن. I like جای خالی ice cream. correct wrong درست غلط، درست غلط. 2 plus 2 equal 4 is correct، 2 علاوه 2 درسته. right هم also right هم میگم. 2 plus 2 equal 5 is wrong، 2 علاوه 2 مساوی 5 غلطه. mistake یعنی اشتباه. میگه if something is a mistake it's wrong. بچه اینجا درست کنید wrong نه wrong، دبلشون نمیشه wrong. یعنی اگه چیزی غلطه غلط، یا اگه چیزی اشتباهه غلطه. مثلا انگلیش با آی غلطه، سینونیمش هم میشه ارور. یعنی ارور هم اگه ما بذاریم اونجا درسته. کلمه ارور با کلمه میستیک یکیه منش. correct درست کردن، مثلا یا نمیشه make something right، درست کردن چیزی. مثلا اگه انگلیش با آی بود که wrongه، با ای میذاریمش میکنیمش right، میکنیم درستش میکنیم، correctش میکنیم. یا میتونیم یه معنی دیگه بگیم tell somebody what mistakes they are making، به یه فردی بگیم که چه اشتباهاتی داره میکنه. true or false، true or false درست یا غلط، صحیح نادرست، صحیح غلط. Paris is in France، پاریس تو فرانسه است، that's true درسته. Paris is in Italy، پاریس تو ایتالیاست، that's false این غلطه. The same و different برابر و متفاوت. small and little are the same، small و little برابرن. small and big are different، small و big با هم متفاوتن. match something with something، وصل کردن چیزی به چیز دیگری. مثلا نگاه کنید نوشته match 1 to 3 with A to C، وصل کنید 1 تا 3 رو به A تا C. حالا مثلا گفته 1 C به C وصلش کرده. missing یعنی نبودن، دادوا گم شده. if something is missing it is not there، چیزی که اونجا چیزی که مثلا نیست یا وجود نداره نیست اونجا. missing. مثلا he comes Tokyo نکن the word from is missing، کلمه from اینجا miss شده، نیست. he comes from Tokyo. cover put one thing cover over another thing، cover یعنی پوشوندن. میگه put one thing over another thing، یک چیزی رو روی یک چیز دیگه گذاشتن. ببینید مثل تصویر، یه ورقه رو گذاشته روی یه بخش از کتاب. test somebody or yourself، تست کردن خودت، امتحان کردن خودت یا دیگران. if you test yourself، اگه خودتو تست میکنی you ask yourself questions to find what you know and understand، از خودت سوال میپرسی تا بفهمی چه چیزایی رو متوجه شدی و درک کردی، چه چیزایی رو بلدی و درک کردی. مثلا when I test myself on English verbs، وقتی من خودم رو تست میکنم توی فعل های انگلیسی، I look at the verb، به فعل نگاه میکنم، then say the meaning in my language، بعد معنیشو توی زبان خودم میگم. table this is a table، بچه این تیبل با اون تیبل فرق میکنه.
خب این هم که همه میدونید بالاخره هر کلمه ممکنه هزاران معنی داشته باشه. تیبل اینجا ولی به معنی جدوله، این جدول رو میگن تیبل. کالم میشه ستون. میگه the table above has got two columns. میگه جدول بالا 2 تا ستون داره. One for questions and one for answers. یکی برای سوال ها و یکی برای جواب ها. Put something in order. چیزی رو توی جای درستش قرار دادن. Put things in the right place or position. گذاشتن چیزا توی مکان درست یا موقعیت درست. مثلا put these words in order to make a sentence. این کلمات رو توی جای درست بذارید تا یه جمله درست بشه. مثلا نوشته خودش bed I early to went. معنی نمیده. درست میکنیم میذاریم تو جای درستش میشه I went to bed early. خب بحث بعد اینجا چیه؟ short forms and symbols. مخفف ها و نشانه ها. symbols. TV is a short form of television. TV مخفف تلویزیونه. A symbol، حالا ما بگیم سیمبل چیه؟ سمبول که در واقع نشانه. is a sign or picture، یه نشانی یا تصویره. with a special meaning، با معنی خاص یا یه معنی مفهومی. مثلا مساوی is a symbol that means equal or is the same as. میگه مساوی یه نشانه‌ای که به معنای برابر یا مساوی یا برابر است با. 2 + 2 = 4. 2 + 2 برابر است با یا مساوی با 4. e.g. یعنی مخفف for example، یعنی برای مثال. مثلا وقتی میگم فروت میوه میگه e.g. for example، برای مثال apples and bananas. مثلا دو تا میوه چه سیب و موز. OPP مخفف اپوزیته، یعنی متضاد. مثلا نمیشه big is the opposite of small. big مخفف متضاد small. syn سینونیم is short for synonym. مخفف سینونیمه. سینونیم یا نمیشه a word that means the same as another. یک کلمه این که با یک کلمه این که با یک کلمه دیگه معنی میده، هم معنی، مترادف. مثلا small با little سینونیمه. حالا etc به همون و غیره است. میگه you use etc at the end of a list to show there are more things but you don't want to say them all. میگه etc رو در آخر لیستت قرار میدی تا نشون بدی که چیزهای بیشتری هست ولی تو نمیخوای همشون رو بگی. We bought apples, oranges, bananas, etc. میگه ما خریدیم سیب‌ها، پرتقالا و موزها و غیره. و حالا میگه we can say etc as etc یا and so on هم میتونیم بگیم oranges, bananas and so on و غیره. INF به معنی informal. If a word is informal، یعنی کلمه اینفورماله، you use it when you're speaking to friends or people you know well. استفاده میکنی ازش برای صحبت کردن با دوستا و افرادی که خوب میشناسیشون. But not in serious writing or important letters. ولی استفاده نمیکنی توی نامه های مهم و جدی. اپوزیتش میشه فرمال، مخفف میشه فرمال. STH در واقع مخفف something، یعنی یه چیزی. SP مخفف somebody یا someone، یعنی یه کسی، یک فرد. خب میریم سراغ تمرینات. خود بحث هستم شد، حالا میخوام ببینیم تمرینات رو سریع انجام میدیم که زودتر وقتی خیلی گرفته نشه. Read a sentence and write your answers. میگه مثلا نگاه کنیم چه put a tick at the end of the sentence. یه تیک آخر این جمله گذاشته. Underline the third word in this sentence. سومین کلمه این جمله رو خط بکشید زیرش. Third اینجا سومین کلمه است، پس خط بکشید زیرش. Circle the first word in this sentence. دور کلمه اول این جمله خط بکش. سیرکل و بعد دورش خط بکشید. Cross out the last word in this sentence. آخرین جمله این جمله رو
بفرست بیرون، حذفش کن. اینجا چیه؟ آخرین کلمه خود سنتنس رو حذفش کن. What's the opposite of big؟ متضاد big چی میشه؟ small. What's a synonym of for fantastic؟ مترادف فانتاستیک کلمه چی میشه؟ مثلا well, great, interesting مثلا. Correct the mistake in this sentence. اشتباه این جمله رو درست کن. خود کلمه میستیک یه ای کم داره. شما باید به جلوی اینجا یه میستیک با ای بنویسید. It was more informal word for thank you. کلمه در واقع اینفورمال تر یا غیر رسمی تر برای thank you چیه؟ مثلا بچه‌ها thanks a bunch، خیلی متشکرم. اینو میتونی استفاده کنی. یا appreciate, you are the best, cheers. اینجور کلمات خیلی داره تو اینترنت بزنید هست. Is it true or false that London is in Scotland؟ میگه این درست یا غلط که لندن تو اسکاتلنده؟ فالس، غلطه. What word missing in this sentence؟ خب تو اینجا کلمه is نیست. What word is missing in this sentence؟ Is 8:30 the same as 8:30؟ میگه آیا 8:30 برابر با نیم ساعت بعد 8؟ درسته. 14 and 27 is 43. میگه 14 و 27 میشن 23. این در واقع داره به ما جمع میگه دیگه. 14 با 27 میشه 43. نه خب این wrong میشه 41. Complete the next sentence. سنتنس بعدی رو کامل کنید. Where جای خالی you live. I live near the park. اینجا میشه where do you live. خب این از تمرین اول. میریم سراغ تمرین دوم. match the opposites. متضادها رو به هم وصل کن. فرمال متضادش میشه این فرمال میشه C. the same میشه چی بچه‌ها؟ اگه گفتی the same میشه different میشه D. correct چی میشه؟ correct میشه wrong A. true چی میشه؟ میشه E false. synonym چی میشه؟ میشه B opposite. What do these short forms and symbols mean? Write your answer. OPP یعنی opposite. EG یعنی for example. این تیک یعنی تیک. INF رو شما توی کامنت ها به من بنویسید. چه غلط چه درست برای من توی کامنت بنویسید. SYN یعنی سینونیم. این مساوی یعنی equal. ETC یعنی etc. یا and so on. که جوابش یعنی هم etc. هم and so on. Complete the sentences. این جملات رو کامل کن. مثلا یک you use جای خالی at the end of a list to show that there are other things but you are not going to say them all. ETC etc. What word is جای خالی in the next sentence is missing in the next sentence? If you put something in جای خالی you put it in the correct place or position. If you put something in order you put it in the correct place or position. 12 and 12 is 26. Isn't it? No, that's wrong. Equal is a symbol and it means equals or is the same as or is the same as. I make lots of mistakes when I speak, but my teacher usually corrects me. After each page, I always جای خالی myself, test myself and all the new words. I often look at the words چی میشه؟ اینو میخوام که شما برای من چه درست چه غلط بنویسید. پس الان دو دوش جای خالی the meanings and then try to remember and say the meanings. 8. US is a جای خالی of the United States of America. US is a short form of the United States of America. In this exercise, you have to match
A to E with one to five. Hi is a more informal way of saying hello. San Francisco is the capital of America. True or false? جای خالی is a synonym for mistake, error. How many جای خالی has this table got? Three. How many columns? We have to جای خالی the correct answers. We have to underline the correct answers. We have to circle the wrong answer. چه circle میده؟ خب حالا میرسیم به یونیت 4. یونیت 4 هم خیلی راحت تر از اونه. مثلا میخونیم یونیت 4 learning new words، یاد گرفتن کلمات جدید. A. how to learn words. how to learn words یه A زده تون زیاد. بله معنیش اینه که یه B هم داره. یونیت 4 یه یونیت طولانیه بچه ها، یونیت طولانیه. B. questions and about words. خب حالا how to learn words، چجوری کلمات رو یاد بگیریم. Here are some things to help you when you're learning new words. این چند تا چیز که به شما کمک میکنه وقتی دارین کلمات جدید یاد میگیرید. اول repeat words out loud 2 or 3 times to practice your pronunciation. کلمات رو تکرار کنین بلند 3 یا 2 یا 3 بار برای تا تمرین بشه یا برای تمرین pronunciation تلفظتون. Write down new words in a notebook. بنویسید کلمات جدیدتون نوتبوکتون. It's important to keep a record of them because it will help you to remember them. مهم اینه که یه رکورد، یه در واقع چیزی یه جا بنویسید، یه جای باقی مونده ازش داشته باشین که به خاطر اینکه کمکتون میکنه تو یادآوریشون. Write the meaning in English or your own language. معنی کلمات رو به انگلیسی یا تو زبان خودتون بنویسید. Write an example sentence with a new word. یه مثال با اون کلمه بسازید، یه جمله مثالی بنویسید با اون کلمه. This helps you to understand how to use the new word. این به شما کمک میکنه که متوجه بشید چگونه باید استفاده کنیم از این کلمه. بعدی think of situations where you can use this word and perhaps write them down. میگه به یه موقعیتی فکر کنید که میتونید از این کلمه استفاده کنید و قطعاً اونا رو بنویسید. خب یه بچه گلاسری در واقع کلمات رو اینجا که هایلایت کرده به ما میاد میگه معنیشو. help یعنی چی؟ do something good for somebody یا make their life easier یعنی کمک کردن. out loud یعنی داد زدن so that another people can hear it بلند گفتن چیزی رو. pronunciation تلفظ. how to say a word. pronounce میشه تلفظ کردن، pronunciation میشه تلفظ. write something down یعنی نوشتن چیزی. write something on paper so you can remember. چیزی رو در ورق نوشتن تا به طوری که میتونی یادش بیاری. remember the book that you can write in. بوکی که میتونی اونو به یاد بیاری که میتونی توش بنویسی. notebook a book that you ببخشید این مال نوتبوکه. a book that you can write in notebook یعنی دفتر چیزی که یه کتابی که میتونی توش بنویسی. record نوشته notes of things that have happened. نوشتن یا notes یعنی نوت چیزایی که قبلا اتفاق افتاده. مثلا a record of money that you have spent. keep a record. مثلا کن a record of money that you have spent. مثلا نوشتن پولایی که خرج کردی. keep a record of something هم مثلا میگن keep a record of something. meaning یعنی در واقع معنی. the meaning of a small little معنی small little. use یعنی استفاده کردن. do a job with something انجام دادن کاری باعث دیگه با یه چیزی. مثلا I use a key to open my door. من کلید استفاده میکنم تا درم باز کنم. situation things that are happening at a certain time or in a certain place. situation یعنی موقعیت. میگه
چیزایی که داره اتفاق میفته در یه زمان دیگه، در یه زمان خاصی یا زمان دقیقی و یه مکان دقیقی. مثلا I was in a difficult situation at work today because my computer wasn't working. من توی موقعیت سختی بودم توی کارم امروز به خاطر اینکه کامپیوترم کار نمی‌کرد. حالا یه اسپاتلایت میاد میگه یه نکته خوبی میگه در مورد یه کلمه یه چیزی. مثلا اینو نمیشه think، یه اسم بزنیم میشه things. میگه we often use things to talk about an idea or a subject. ما معمولا از thing یا یه چیز استفاده میکنیم که در مورد یه ایده یا یه موضوع صحبت کنیم. It means we don't need to find the exact name for something. یعنی معنی به این معنیه که ما نیاز نیست که دقیقاً یه کلمه رو برای یه چیزی پیدا کنیم، دقیقاً یه کلمه‌اش پیدا کنیم. مثلا we talked about a lot of things. ما در مورد چیزهای مختلف صحبت کردیم. حالا نمیخواد بگیم دقیقاً چی. Art is the thing that interests me most. هنر یه چیزیه که منو به وجد میاره. این میشه. حالا نمیخواد بگیم چیه، کلمه شده. یه thing داریم میگم کلمه. خب تمرین اول complete the dialogues with one word. دیالوگا رو کامل کنیم با یه دونه کلمه. What's this word؟ مثلا نگاه bite but I don't know the correct pronunciation. مثلا was the homework easy? No, it wasn't. But my father helped me. Did the others hear you? Yes, I said the name out loud. How do you know you have read that book? Because I keep a record of it. How did you remember her phone number? I wrote it down. Do you know the meaning of awful? Yes, but I don't know how to pronounce it. یه کورکت میگه بهش میگه ولی من تلفظ صحیحشو نمیدونم. بعد اینجا میگه معنی آفولو میدونی، میگه بله ولی نمیدونم چجوری تلفظش کنم. این داره به عنوان کلمات معنی فعله. I have broken my mother's favorite cup. I don't know what to say to her. What a difficult situation. سخته. چه موقع سخته. Have you got a new computer? Yes, but I don't know how to use it yet. Did you talk about the holiday? Yes, and lots of other things. اینجا دوباره things. خب تمرین دوم complete the sentences first. Cover the text at the top of the page. خب حالا اول میگه اون کاور کن چون دقیقا همون رو داره میگه. Repeat word جای خالی true or treat to practice the pronunciation. Repeat words out loud. True or treat to practice the pronunciation. Write down new words in a notebook. It's important to keep a record of them. Write the جای خالی in English or and write the meaning. If you write an example sentence, it's helpful to remember how to use a new word. Think of جای خالی where you can use think of situation where you can use this word. I'm right. Answer the question. به سوال جواب بده. خب حالا میگه باید مثلا اینطوری مثلا میگه why do you do lots of different things when you have new words to help you to understand and remember. حالا why do you repeat words out loud to know to practice the pronunciation. Where can you write down new words? In notebook. Why is it important to do that? To remember them, to keep a record of them and remember them, to have a record of them. How can you write the meaning? You can write the meaning in English or your own language. Why do you write an example sentence to understand how to use this word? What can you do after that? اینجا چی دستیم؟ میگه چه کار میتونی بچ بکنی؟ Think of a situation. به یه situation یه موقعیتی فکر بکنی و خب بنویسی. Think of a situation and write it down. خب سراغ بخش دوم یونیت 4B questions about words. سوال‌های راجع به کلمات. خب وقتی میخوایم مثلا کلمه جدید یاد گرفتیم میخوایم بپرسیم مثلا این چجوریه اینا این سوالاتو میپرسیم. مثلا سوالات راجع به کلمات.
What does awful mean? awful به چه معناست؟ نه not what means awful، نه که بگیم what means awful. جوابش رو چی میتونیم بدیم؟ یا میتونیم بگیم I don't know، نمیدونم، یا میتونیم بگیم or it means terrible، میتونیم بگیم به معنی terrible. خب حالا جو سوال بعدی چه تصویریه. خب مثلا میگیم what's this called in English؟ این تو انگلیسی به چی خونده میشه، چی بهش میگن؟ مثلا میگی I can't remember، یعنی به یاد نمیارم، یا it's a spoon، یه قاشقه. و مثلا این سوال دیگه how do you say feels in English؟ feels. خب میگه چجوری feels رو میگی تو انگلیسی؟ sun or feels is French for sun. مثلا could you explain no vacancies؟ میتونی توضیح بدی no vacancies چه معنیه؟ نه اینکه بگی could you explain me، نه بگی و بگی could you explain no vacancies، می نداره. این نکته خیلی مهمه که نه could you explain me، یعنی could you explain me بچه میگن یعنی منو توضیح بده. مثلا جلو دیگران میگی منو توضیح بده، خب قطعا معنی نمیده، اصلا کلا این به کار نبریم. could you explain no vacancies؟ حالا میگه yes. to sit in a hotel window، روی پنجره هتل میبینید it means the hotel is full، یعنی هتل پره. there are no free rooms، یعنی هیچ اتاق خالی نیست. what's the difference between hello and hi؟ تفاوت بین hello و hi چیه؟ the meaning is the same، یعنی معنیشون برابره. but hi is informal، ولی hi غیر رسمی تره. what's the opposite of big؟ متضاد بیگ چیه؟ small. how do you pronounce tie؟ میگه چجوری تلفظ میکنی تای و کروات رو؟ it's like my، کبی my tie. 8 is pronounced like night، is that right correct؟ نه مثلا میگه آیت منظورشه. خب میگه 8 pronounced شبیه night، درسته یا غلطه؟ درسته؟ no that's wrong، میگه غلط. یا میتونی بگیم that's not right، it's pronounced like wait. 8 wait. how do you spell apple؟ I'm not sure، یعنی میتونی بگی چجوری اپل اسپل میکنی؟ I'm not sure، من مطمئن نیستم. is it 1p or 2؟ یعنی یه دونه p یا دو تا. it's a double p، it's a double p-l-e، it's a double p-l-e. double p یعنی 2p، همون 2p. خب تمام شد. و همین سوال راحتی. این سراغ سه تا تمرین بعدی مربوط به این. match 1 to 6 with A to G. how do you spell your name؟ مثلا A double N A. how do you say cup in German؟ میشه F. I don't know، I only speak French. what's the opposite of closed؟ متضاد closed چی میشه؟ میشه G open. what does teeny mean؟ teeny به چه معناست؟ میشه A very small. how do you pronounce wait؟ اینو نوشته دقیقا D. it's like wait. could you explain hello؟ میشه it's what you say. B it's what you say when you meet a friend. come and go mean the same thing. E no they don't, that's wrong. Punch complete the dialogues. what does awful mean؟ what's this called in English؟ یعنی این چی خونده که بگید؟ it's a frying pan. how do you pronounce what؟ بگی it's like، یا it pronounce it's like hot. جای خالی you spell like I'm not trying to. how do you spell I؟ how do you spell I؟ what's the difference between buy and goodbye؟ buy is money for me. pen is the same as pencil، is that right؟ no that's wrong. what's the جای خالی of interesting؟ what's the opposite of interesting؟ what جای خالی enormous mean؟ what does enormous mean؟
یا حالا اینجا مثلا what does، آره دیگه what does کلمه does. What does enormous mean؟ It means very big. could you جای خالی explain exist؟ could you جای خالی exist explain میشه. you see it on the door, it means you can go out there. خب به سراغ سوال 6. write a question using each word. خب مثلا نگم pronounce، how do you pronounce it؟ به سوال بنویسید با اون کلمه. مثلا با pronounce how do you pronounce vegetable؟ مثلا با می what does مثلا همون awful mean یا what does date mean؟ با spell how do you spell مثلا banana؟ مثلا با say، مثلا با say مثلا اینجا خودش با say، مثلا اینجا مثلا how do you say میتونیم بگیم how do you say apple in English. با explain could you explain door؟ could you explain مثلا door هر چیزی. opposite what's the opposite of down؟ call مثلا what's this called in English؟ اینطوری سوالش میشه. خب اینم از این قسمت، یعنی قسمت دوم کتاب آکسفورد ورد اسکیل یونیت 3 و 4. مثل همیشه تکرار میکنم لایک کنید، کامنت انگلیسی بذارید و سابسکرایب کنید. بچه این موضوع رو بهتون بگم، این که همیشه دقت بکنید که با چه آی پی و با چه وی پی ان هایی وارد یوتیوب میشید و کانال منو سابسکرایب میکنید. به خاطر اینکه بعضی وی پی ان ها اینجوری نشتی دارند، سابسکرایب ها ثبت نمیشه و نمیتونید اونطوری که میخواید از من حمایت بکنید. پس به این قضیه دقت بکنید. کامنت انگلیسی هم بذارید که یوتیوب شما رو به عنوان فرد ایرانی حساب نکنید که بهتون گیر بده. زیاد هم سعی کنید کامنت ندارید، 2 الی 3 تا کامنت بذارید، چون بیشتر بذارید یوتیوب شما رو بات حساب میکنه و تنوع بدید تو اون 2-3 تا. مرسی که از اینکه این ویدیو رو تماشا کردید و تا ویدیو بعدی و قسمت بعدی کتاب آکسفورد ورد اسکیل. بای.